Hello dosto, aaj to apun aa chuka hai. Iska paas mein aa chuka hai yaar aaj to. Ye engineer sahab phone karega na? Na kama. Bro, etu bana kiman time lagibo? 10 minute lagibo. 10 minute. Oh, bhai sahab. Iman time lagibo. Hosa, hosa koa ase? Ha? Hosa na? Acha. 10 minute te khatam kuro de etu. Chalo, chalo. A to Z sabi kina kura ase de. 3 minutes te khatam hoise de. Oh, sathi ami khan aise aji to. Sathi dina kuri sabi na. Dimapur te tai sobse senior ase de, phone mechanics te. Aro tai sobse noob ase. Etu folder change kuribole ase de, notun. Kala kala hona sage. Charge ase. Charge ase na? Charge nai naki? Ki nai kwa? Charge. Ha? Charge. Hey, yate sabi, Kamal. Kamal. Oh, re. Charging nai kwa ase, oh. Charge nahi hai. Charge nahi hai? Aho, battery khatam. Bhai. Battery pura down. Battery down. Charge karna padega. हाँ? थोड़ा देरी लगेगा। पक्का? Pura norom hoi kena ase, etu tu. Paka ase? Sabi na? Sabi. Pura norom hoi kena ase to. To hobo, charge kuribo lage na. Olop deri. Olop deri lagibo, 10 minute lagibo de. Charge nai. Kiman mohina hoise etu? Kiman mohina ase etu? 4 mahina. 4 mahina. Etu tu duplicate la ase naki? Original ase etu. First copy. Ha? First copy ase. Misa nakobi. Hosa ase. Moi tu etu tu duplicate nisna dikhi ase. Duplicate nai o. Original ase to. Dimapur te phone banabo koile toh tai logot ahibi sabi. Ei, sundar ase koa tai toh na. Etia boat khulise. Etia sabo. Hadi antan bai. Etia ase sida kuribole na. Etia ase sida kuribo. Apni phone kuribo jane na jane? Jane. Jane. Khai yate sabi to. Eh, Kamal, yate sabi ko re. Samuel ketia ahibo ase? Ha? Samuel ketia ahibo? Nahibo. Nahibo? Etu poila moila bodyguard ase de. Bhal chokra ase etu. Etu line video kori na. Ha? Etu piche te phone la, etu sati ase to tuila. Tu Papun tu kote ase etia? Oh, etu ase. Sati khan ase to tuila. Oh, sabe. Kori na. Etu khan ase. Poila laga sati khan ase. Harami khan ase etu khan. Sabi de, bhal para sabi, harami khan ase. Harami la phone ek bar dikhai do. Nai, video, video, video. Harami la phone ek bar sabo koi. Eh, dikhai harami, are. iPhone ase de, XR ase, iPhone. iPhone XR ase. Eh, harami la iPhone dhuri ase to. Bah. Dam la phone dhuri ase. Poila para aise to. Nai, ene bera bole aise na. Rati to thik khaise na. Oi. Assam te jai kena. Aji kiman sale hoise? Sale howa nai? Khatam de. Come on, bye bye. Malik nai to. Boila ami khan la dukan ase etu. Hoise, bro. नहीं, वो फ्रेम बहुत टेढ़ा है, तो सीधा करना पड़ेगा। सीधा करेगा। बहुत टेढ़ा है ना? बहुत टेढ़ा है। वाह, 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 वाह। हेलो? क्या खराब है? बैटरी खराब है। बैटरी खराब है? हाँ। और? और ये मिडिल फ्रेम जो है, हाँ। वो भी खराब है। और जैसे आपका ये गाना बजने का स्पीकर है, हाँ। वो भी जल गया है साइड से, ठीक है? हाँ। और चार्जिंग बोर्ड का मालूम नहीं, अभी चेक नहीं किया, चेक करने से पता चलेगा। अच्छा। लगभग 24 का आसपास में खर्चा आएगा, 22, 24, 22 तो नहीं होगा, 23, 24 में आएगा, ठीक है? चलो, चलो। पूरा बना देगा, लेकिन वो मिडिल फ्रेम नहीं मिल रहा है, कल में लो। कल में? और कल जा रहा है मैं। कल जा रहा है? हाँ। थोड़ी देर में रुको, हम दे देते हैं। थोड़ा देरी के बाद में आएगा ये तो। हाँ, थोड़ी देर बाद में आ जाओ, हम मिडिल फ्रेम नहीं मिल रहा है, इसीलिए ये देखो। देखा तो। ये होगा आपका मिडिल फ्रेम, हमने खोल के रख दिया पूरा, ठीक है? हाँ, ये ना? हाँ। हाँ, ये, ये, ये। ये पूरा जल गया है। ये है फोल्डर, ये भी जला हुआ है। ये फोल्डर ना? हाँ। और ये बाकी का जो भी काम है, हम करके रखते हैं, ठीक है? चलो, चलो। ये नहीं मिल रहा है, इसके ये मिलने के बाद ही काम होगा। ठीक है, ठीक है। अभी हम मंगवा के रखते हैं। थोड़ा जल्दी से करो रे। Okay, okay. Bye bye. बाद में आएगा। See you soon. हाँ। ओ बंधु। Hey, rukhibi, video loi ase. Phone ekta dibi na. Kiman dibi dam? Free para dibi ni. Lobi. Kon tu dibo? Itu dibo? Free para dibo na? Acha, thank you de. Welcome, welcome. Manu video loi ase, are. YouTube te sabi, YouTube te apuni ke dikhibo ase. Tai ke lo. Ala. Motu, Motu ke. Kun ke? Tai ke? Motu, Motu ke. Zoom kori dibi, zoom kori dibi. To, tu ko tor milbo bhai. Eh, oh bhai, Motu ase etu. Kiman iPhone 14 ase? Kiman loise? Aro etu moi la sathi ase. Aro tai moi la bodyguard ase. Bom, bom, bom. Bom ase etu. Eh, sai. Etu bom ase. Samne jai kena lobi. Sob biya ase phone. Oh, sathi, sundar ase na nai etu? Oh, etu ekdom sundar ase. Sundar ase na? Tai la maki ase etu. Aro tai laga. Etu ki kori ase? Video kuri ase to. Matlab ki, kite dibo? YouTube te dibo na? Ki channel la naam ki? YouTube khulibi, moi la channel dekhabo. Aro moi laga channel ekta ase, etu subscribe koribi. Kuribo to. Amar khan etia YouTube panda hoi jaise. Kobi. Kiman notun na purana ase? Moi la purana channel ase. Kiman subscribe? Rukhibi na, yate ase na. Kamaise? Ekta subscriber pa ase de, sathi khan. Aro silver button paise na pa nai? Pa nai, kot? Moi paise. Paise? Moi 4 million ase etia. 4 million? Hoi. Etu la channel ami ke dibi na. Etu ami laga ase etu. Eh, etu ase moi la. Subscribe kuri dibi. Hey, ekta subscriber paise de. Tai ase. Aro apuni la channel dikhabi to. Ami laga? Hoi. Ami laga channel koi? Amar channel khan ke bakor. La. Misa koi ase. 1 million ase, aru 1 million ase. Your channel. 4 million subscriber. 4 million, 2 lakh kamai maina te YouTube pora. Etia gari lobole ase, Fortuner. Cycle lobi. Legender. Etu ketia edit kuribo? Upload kuribo, tai la gari sabi. Etu army ase. Army ase, sabi. Punjabi. Yeah. Acha, rati upload kuribo to. Sabi de. Notification ahi. Ami khan ke bi halibo. Hoi to, halibo to. Etu jene kowa to. Sob halibo. Sob halibo. Le. Oh, Gulzar bhai ke bi laga hoi ase sage. Salam bhai ko laga, Salam bhai. Abe Gulzar ka paas mein jayega. Oh, bandhu. Etu kiman ase kowa? 27,000. 27,000. Hey, tere bandhu. 20,000 para dibi de. 20,000 para phone lobole aise na, Poco M4 Pro loi lobi. M5 na. Bujise? Ei, sabi hati. Ai, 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 ai. Etia tu bondhu tu blocker hoise. Blocker ase. Poco F5 5G. Kisa ase, oh, lukai lukai ni kisa ase? Etu lukai lukai nai, etu bill. Bishi chalak ase de tai. Sai di ase. Tai sobse chalak ase aji bar te. Tai tu mala khali hoise. Etu lobole ase de, ase de. Hoile to Ami khan ke kobi 42,000. Bishi dam mangi ase, oh. 35,000 MRP ase. Sabi price kiman ase? Kote ase le price? Oh, opor te ase, 34,9999. Baap re. Pandu ami ke etu 20,000 para dibole ase de. Aji pak aise koile tai logo tai na phone lobi. Sosta, sosta para dibo. Sabi, tai la dukan la nam ki ase ko? Ha? M Store. M Store. B15. Acha, tate ahi de. Aru main tu etu ase de. Phawang Singh na? Phawang Singh. Magang Singh ase tai la nam. Aru tai sai. Thik ase. Olop chakra khilibo etu price nim de. Olop fighting hobo. Sabi. Etu karne bishi chalak ase de. Ela. Koi thaki de, unboxing de log kuribo de aro. Oh, bandhu, unbox kuribi to, jaldi, jaldi. Na unbox kuribole rate tu milai lobi bandhu. First unbox kuribi. Napabo etu. 30,000 dibo, unbox kuribi. 30,000 yate rakhibi. 30 নহয়, 29 dibi. Unbox kuribi, jaldi, jaldi. Cho, cho, unbox kuribi. Kina nohoi. Unbox kuribi ko, lara. Cho, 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 unbox kuribi. 26 hobo last. Aiya. Last 26. Unbox kuribi, kuribi. Kuribo, 26. Nai, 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 kuribi unbox. Kiman? Unbox kura piche te milabo to. Nai, etu feel kura piche te nohoi, etu dam laga phone kot khulibo? Napare, bondhu. Sabi, chalak khan eneka ase. Chalak khan nohoi, rate beshi ase. La, la. Alag alag offline lagai jai. Che, che, unbox kuribi to. Unbox kuribi. 26 final hoise.